Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam hari ada waktu untuk membagikan sebuah konten. Tapi ini konten percobaan. Apakah berhasil atau tidak? Apa yang ingin saya lakukan adalah menginstal Windows di SSD mSATA di laptop yang jadul ya. SSD salah satunya ada mSATA ya, seperti ini ya, biar kelihatan ya. Oh, kebalik ya. Ya, 32 GB kita pasang di laptop Acer ya, Extensa. Cukup jadul, kita balikan dulu laptopnya. Nggak semua laptop ada slot mSATA-nya, tapi ini ada ya. Kita buka bautnya, dia letaknya di sini. Ini RAM, ini hard disk, dia ada di sini. Kita buka saja. Tadi udah terbuka belum ya? Oke, coba. Ya. Ini dia. Kita dekatkan, coba. Nah, ini ya. Ini baterai sudah dicopot ya. Kita lepas saja. Ini dipasangin apa ya? Coba kita lihat. Kemungkinan ini bisa dipasang mSATA atau dipasang ini. Ini kalau nggak salah modem ya. Ya, cobalah kita copot. Kita namanya juga uji coba ya. Baru sekali dilepas soalnya. Harus hati-hati, dia tidak bisa dibuka. Ntar hati-hati ya. Saya khawatir dol. Sering terjadi dol ya. Hati-hati bukanya. Wow, masih sangat susah untuk dibuka. Harus pakai obeng yang benar-benar bisa diandalkan. Pakai obeng apa ya? Obeng apa yang bisa diandalkan? Oke, ditunggu dulu. Mohon maaf menunggu. Oke, coba pakai standar kit ini ya. Coba nih pakai ini, pakai mesinnya dia sekalian. Wow, banyak pilihan tapi belum tentu bisa ya. Banyak pilihan tapi belum tentu sesuai. Yang harus kena ke sini ya, masuk. Ini nggak bisa, kebesaran. Ini oke, kayaknya bisa. Coba ya, coba lagi ya. Oke, salah satunya ini kita coba, atau yang min aja, min terkecil. Dicari min terkecil nih, bisa nggak min ini? Ya, kurang kecil. Obeng minnya harus kecil banget karena kan asalnya
obeng kembang ya, bautnya baut kembang. Pakai yang mana ini? Cari lagi yang tadi ini udah bisa, coba ya. Ini bukan. Coba yang lebih lancip, lebih kecil. Ini harusnya obeng apa namanya buat HP nih. Yang kecil banget nih baru bisa. Coba yang ini nih. Tapi kurang lancip, ini yang paling lancip. Berarti harus yang lancip banget. Coba yang ini nih. Bisa nggak? Kurang lancip, jadi ini cocoknya buat otomotif kali, bukan untuk komputer ya. Tapi coba kita pakai yang ini. Kita coba dulu, tersalah lagi ya. Jadi ke bawah dia buka, kalau ke atas dia nancepin. Coba ya, betul nggak? Kok jadi lupa sih ya, kesini lah ya. Ngebuka berarti atas ya, ngebuka atas. Coba aja di sini, ngebuka tuh ke atas lah. Ya, ngebuka ke atas. Yang atas ini nih. Oke, kita coba. Bisa enggak ya? Paskan dulu. Wah, kurang alat nih. Bikin konten kurang alat. Wah, ini nggak bisa. Ridol. Yang udah jelas baru bisa pakai ini. Ini kan takut dol. Harus nyari lagi obeng kecil. Ini di mana teman-temannya, kita cari. Ya, ini dia teman-temannya. Ini ditutup dulu saja. Standar kit buat motor kali ya. Coba ini. Wow. Yo, lancip banget ya. Bukan buat itu nih. Ini coba. Nah, coba ya. Coba pakai yang sebelah sini. Nah. Alhamdulillah. Nih, hati-hati nih. Ya, nggak dapat yang ini. Karena ini sudah tadi coba pakai obeng yang besar ya. Jadi mungkin udah kaget dia. Kita coba nyalain lampu biar lebih jelas ya. Nah, ini dia. Aduh. Ini dulu deh, keluarin tuh, udah keluar nih, udah lepas. Tinggal satunya. Bisa habis, bisa aus tuh. Coba kita pakai. Nah, berbagai macam nih. Yang mana yang bisa? Coba yang ini. Bisa nggak nih?
Ini kan agak kecilan ya. Coba. Alhamdulillah dapat. Kayak yang ini nih, yang nggak terlalu lancip dia. Oke, berarti kerja bisa lanjut. Kurang lengkap ini. Apa namanya? Sebelum buat kontennya harus dilengkapi dulu, sehingga pemirsa tidak menunggu kelamaan untuk mencari obeng. Oke, mohon maaf dan terima kasih yang sabar menunggu. Iya, kita pasang. Ini taruh dulu ya. Taruh di mana nih? Taruh di sini dong. Iya, di mana aja dulu deh. Oke, iya, kunci lagi. Kita amankan. Ya, lanjut kerjanya. Ya, namanya malam. Nah, ini enak nih. Lebih jelas. Kita lepas. Ya. Ini lepas dulu dong. Nah, ini lepas dulu. Ini tidak usah dipasang berarti. Bodi belum dilepas. Baru terlepas dari ikatan yang kuat, tapi ini belum dilepas. Ini sepertinya modem ya entahlah ini apa. Kita singkirkan dulu, kita pasang sesuai rencana. Ini SSD M-SATA 32 GB ya, seperti ini ya. Ini nggak bisa, berarti kebalikannya dong. Nah, ini kan ada pasnya juga tuh bautnya, berarti bener nih di sini. Oke, kita pasang lagi pakai baut yang tadi, bekasnya modem. Kita taruh sini. Iya, jangan terlalu keras lah, jangan terlalu kuat, susah lagi ngambilnya, melepaskannya susah nanti. Ya, oke, sudah terpasang. Ini ya biarkan aja lah, tapi takut ganggu ya, takut konslet. Minimalnya ini dipisahkan. Ini pendek, ini ke sini. Ya, sip lah. Kita tutup. Oke, kita tutup. Ini asal ekstensa berapa ya? Ntar kita lihat. Kita kuatin bautnya. Ya, tidak terlalu keras lah, biasa aja. Dan ini nggak ada ini ya, nggak dipasangin segel. Yang dipasangin RAM sama harddisk, ini nggak dipasangin. Jadi aman ya kalau mau kita buka. Ya, ini RAM juga sudah saya tambahkan jadi 4 GB. Ya, saya lebih rekomendasikan kalau laptop nyala terus, sering dipakai, nggak usah pakai baterai lah. Cuman ya hati-hati kalau mati lampu ya, apakah itu jeglek atau mati lampu. Iya, kita betulkan dulu posisi kameranya
Ya, kita langsung mulai buka deh, mulai nyalain. Ya, Extensa 4630Z. Oke, kita coba nyalakan. Ini cari posisi yang lebih enak untuk dipandang. Kita coba matikan lampunya, kayaknya mengganggu. Nah, ya mudah-mudahan lebih jelas ya. Kalau enggak nanti dikasih lampu lagi. Coba kita nyalakan. Bismillahirrahmanirrahim. Coba mau F2 udah keburu masuk ke Windows. Apa-apa, kita lihat saja apakah di Windows terdeteksi SSDM SATA ini atau tidak ya. Ini laptop dual core, RAM-nya asalnya 2 GB, udah ditambah jadi 4 GB ya, tambah 2 GB. Windows-nya lumayan cepat karena pakai Windows 10 yang ringan. Kemarin waktu 3 GB aja cepet ya. Nah, ini kan lumayan lama ya. Coba kita bandingkan berapa lama pakai Windows, pakai hard disk atau pakai SSDM SATA ini. Nah, ini kalau sudah seperti ini kita coba buka Partition Magic ya, Mini Tool Partition Magic. Kita selesaikan dulu sampai tidak ada gerakan. Masih muter-muter. Bekas tadi kayaknya. Ini bekas buka Chrome 20 Chrome ya. Coba yang ngerti buat apa ya 20 Chrome. Nih, Chrome-nya ada 20 di sini udah saya install. Ya, langsung saja kita buka Mini Tool Partition untuk ngecek ada nggak SSD-nya terdeteksi atau tidak. Kalau tidak, wah berarti gagal. Harus cari cara untuk terdeteksi atau mungkin SSD-nya yang rusak karena ini second ya. Beli berapa ya? 150-an. 100.000 saya beli. 32 GB. Wah, tidak terdeteksi. Tidak terdeteksi SSD. Bagaimana tuh biar terdeteksi? Ya. Kita coba masuk ke settingan boot, BIOS. Ini enggak ada, hanya satu hard disk ya, 320 GB. Oke. Kita coba dulu cari di device manager apakah ada tanda-tanda device manager, tanda-tanda adanya fisik tapi tidak terdeteksi softwarenya, instalan buat hardware, ternyata tidak ada terjadi apa-apa ya. Di sini kosong aja. Apa harus Windows-nya yang full? Ini Windows yang versi light ya, versi light. Coba di netbook, kan ini bekas netlock ya. Oke, tidak ada tanda-tanda. Coba kita cari scan for hardware check. Nggak ada muncul apapun. Langsung saja kita masuk ke BIOS. Iya, jangan lupa cepet-cepet klik F2 ya. Saat setelah mati kemudian hidup lagi, F2. Oke. F2.
F2 chip udah terdeteksi. Maksudnya terdeteksi sudah masuk ke BIOS ya. Kita coba lihat informasinya. Ini di sini tidak menampilkan hard disk. Ini prosesor HDD. Ini HDD serial number. HTTP model name TTS. Tidak ada info apa-apa di sini. Tidak ada. Serial number ini VGA BIOS. Ini HDD nih model name. WD ini apa nih? Serial number. Nggak ada. Coba kita lihat di sini. F12 boot disable, kita enablekan buat gampang nanti, berarti F12 ya. Untuk masuk ke bootnya kita aktifkan, kemudian SATA mode agak usah diubah dulu. Ini bisa bikin laptop gak jalan nih, C-nya diubah ya, SATA modenya. Ini apa? Advanced ASF. Coba kita lihat. Mini, kemudian power on. Oke. Gak usah, gak ada. Kemudian iya. Nah, di sini kita lihat. Tidak ada. Ada nih, apa nih? Ini DVD ya. Nah, itu tidak terdeteksi berarti ya. Tidak terdeteksi. Apa mungkin ini bukan buat slot itu ya? Bisa jadi rusak atau bukan slot itu. Jadi nggak langsung bisa nih. Judulnya nanti kita ubah berarti ya, kalau emang ini nggak baca ya, nggak kebaca dari slot tadi. Ini slot apa nih? Kita lihat. Apa itu? Mac ya. Tidak ada bacaan lain. Ya biasanya ini modem biasanya, dan itu pun ada fasilitas bisa dipasang 2 model slot ya, 2 model seperti ini atau yang tadi ya. Yang itu jelas dudukannya udah kena ya, udah masuk dudukannya. Jika masalahnya apa gitu ya, apa kita coba lagi, apa kurang pas atau gimana, nanti kita coba lagi. Exit boot. Nah, nggak ada ya, nggak ada boot di sini. Oke, exit save. Kita coba F12 untuk masuk boot. Nyoba aja sih, orang udah jelas juga nggak bisa ya. Nggak ada tuh. Adanya ya hard disk, kemudian DVD. Ini apa nih? Network boot. Coba kita coba apa nih? Filer, iyalah filer. Ya, masuk lagi Windows, coba. Habis ini kita lihat lagi settingannya di fisiknya, kita coba untuk kita ubah atau dibersihkan atau posisinya sedikit digoyangkan ya, apa pengaruh atau tidak. Kita akan coba, kalau bisa luar biasa ya, berhasil berarti enak nih. Jadi di satu laptop bisa ada 3 penyimpanan, satu untuk Windows SSD yang itu, kemudian
harddisk internal, dan di DVD pakai CDD ya, apa namanya, pakai HDD KD. Coba lagi buka, kalau nggak bisa ya udahlah, kita coba cek pemasangannya kembali. Pasti masih satu nih, orang di BIOS saja tadi nggak kedetek ya. Betul, masih satu. Kita matikan dulu, kita coba lagi ya. Namanya juga percobaan ya, judulnya percobaan. Nanti kalau mau tetap ada ini, kita coba ganti judulnya, bukan percobaan install ya, pakai SSDM SATA, tapi ya eksperimen atau apa judulnya ya. Kita coba ubah posisinya, berarti tadi itu jangan di kencengin dulu ya harusnya ya. Tadi lebih nyaman pakai lampu ya kalau dekat gini, nah kan lebih jelas. Iya, emang ini nggak usah dipasang kan, nggak ada tempat masangnya kok ya. Kita coba lepas dulu, kita coba bersihkan dengan penghapus, biasa kan begitu ya. Harus nyari dulu penghapus nih, penghapus punya bocah. Penghapus kita bersihkan, coba. Di sini nggak ada buat masang ini, karena ini bukan buat ini peruntukannya. Oke, kita bersihkan dulu. Cari apa? Penghapus. Sebentar, ditunggu. Di tas bocah juga nggak ada nih. Gimana penghapus? Where are you penghapus? Ditunggu ya. Cari penghapus. Oke, ketemu penghapus. Kita bersihkan, dan ini salah satu tips juga yang dilakukan apabila RAM tidak terdeteksi atau ada gangguan ya. Coba dibersihkan ya, satu arah saja, bersihkan. Ya, namanya juga barang second. Oke, sudah bersih. Kita pasang kembali. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, semoga bisa. Mungkin bautnya satu dulu aja kali ya. Ya, goyang lagi. Iya, dah. Hati-hati. Dari atas colok, baru ke bawahin.
masih baut. Apa harus nempel banget kali ya, dua-duanya harus nempel banget kali ini. Apa pengaruh nih kuatnya baut ini? Ini jangan di sini berarti, mungkin ada sesuatu. Kita bikin ke sini aja. Iya, kita bikin ke situ dia. Takutnya ada konslet atau apa tidak ya. Oke, kita coba lagi. Nggak usah ditutup dulu. Kalau gagal berarti coba di laptop lain saya coba dulu. Baru nanti di share lagi. Ya cukup di sini dulu ya, sekali lagi ini aja. Kalau memang nggak bisa ya udah. Oke, kita posisikan lagi ke sini tanpa lampu. Oke, kita coba nyalakan langsung F12 ya. F12 kita lihat. Apa nih? Ya sama kayak tadi, 33 juga nggak masuk ya. Coba F2 ya. Nggak ada, nggak support kali ya, tapi disediakan. Atau mungkin ada semacam tipe ya, seperti RAM ada tipe 533 gitu. Setting, oke. Tidak ada. F12 buat menu enable recovery. D2 D recovery apa ya? Advanced security boot. Ya dari tadi juga segini. Tidak ada. Ya di sini tidak ada fasilitasnya ya. Apa tidak bisa ada DVD? Karena sudah ada DVD jadi dia tidak bisa masuk, karena di sini USB untuk USB CD-ROM, ini USB FDD, ini USB HDD. Masa dia masuknya USB HDD? USB HDD buat flash disk kali. Oke, sekali lagi kita masuk ke Windows. Biarkan kita cek sekali lagi biar nggak penasaran. Ditunggu saja.
Oke, sudah masuk Windows. Maaf lama ya. Kita coba cek lagi. Kalau nggak ada ya sudah, berarti ini hanya konten untuk cara memasang mSATA saja ya, dilepas yang ya nggak bisa ya, hanya satu disk di sini. Nanti kita coba lanjutkan jika ada perkembangan lain. Selamat malam, hanya ini saja dulu. Ini saja dulu yang bisa di-share pada kesempatan kali ini. Bisa jadi SSD-nya, bisa jadi slotnya ya. Nanti kita coba di komputer lain, baru saya coba share kembali. Tapi ini sudah membahas tentang mSATA, cara memasangnya, lokasinya, dan ya biar nggak terjadi ya di komputer agan semua. Lakukan hal yang maksudnya dites dulu ya di komputer lain, atau ketika kita beli minta bukti kalau terdeteksi di komputer si penjual. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.